Donc voilà où j'en suis. Donc j'ai changé les deux rampes de culbuteur, donc avec les petits poussoirs hydrauliques en bout. Donc on va voir, a priori ce sera peut-être un poussoir hydraulique, parce que il y en a deux qui fonctionnent différemment, enfin deux, 5 qui fonctionnaient, qui étaient un peu mous, et 11 durs, donc je pense que ceux qui étaient mous étaient morts. Donc à comparer. Donc celui-là, c'est pas évident avec le portable, hein. Ça j'ai un peu grillé les étapes. Et celui-là, ouais, c'est pas évident. Alors, on voit bien le petit poussoir hydraulique. Donc j'essaie d'appuyer là, il a une bonne résistance. À comparer avec celui-là. Vous allez voir, c'est une vraie pompe à vélo. Donc là, aucune résistance au niveau du poussoir. Donc ça, à mon avis, c'est mort. Celui-là, il y a juste le petit bout du poussoir qui bouge, à peine. Voilà, donc on va remonter tout ça et puis on va bien voir. Donc pour les injecteurs, bon, je vous conseille, c'est de les protéger. Vous prenez un petit bout de plastique et puis vous mettez du Chatterton autour et puis ça sera suffisant. Voilà, donc on verra tout à l'heure au redémarrage.